there were two cultural oaths. There is one that the Akamba call muma. Muma is the usual pot that people used to cook, and it was for solving small problems within the family and other people, like somebody steals your coin, somebody steals this, or somebody takes something belonging to you, and many times you may know them. So you will come and put some various seeds of various crops in that pot, the pot that is used for cooking. You put some seeds in it and then you lift it up and you say, "Whoever did this and this and this, may they be consumed or may they break like that pot." Then you knock it on the ground, it breaks, and the seeds spill. Now, once that happens, that's a curse to that family. That kĩthitũ of muma can be done by anybody. It is everywhere, anybody can do it. The second one is the one that involves killing people. It kills people. It is mysterious and dangerous because those who own the kĩthitũ, the kĩthitũ is not kept at home. It has to stay out of the family. It has to stay out of the family home, out of the houses or anywhere. Many times they keep it in a cave. They may keep it under a stone cave or somewhere in the bush where it stays there. Because it is said that if it is kept in the family, it can bring serious dangers or have serious repercussions. It is known even to kill the children of the owner. So it has to stay out of the family. Sometimes the kĩthitũ can go back to whoever sold it to you, and so you have to restrain it. My chat with Mr. Julius Mutuku left me with more questions than answers. If the oath of justice is so dangerous and mysterious, why was it administered? And by who? And why was it very important to have it among the Akamba people? I traveled to Enzou, Mutomo, Kitui County. My mission is to seek answers from Mr. Mweka, owner and administrator of the Oath of Justice, Kĩthitũ. Kila watu walipewa njia yao. Kama Wakamba, walipewa hiyo kitu inaitwa kĩthitũ, wakapewa kitu inaitwa kĩvyũ. Vitu viwili ambazo hazisemi urongo. Viwili ambao hazisemi urongo. So what exactly is Kĩthitũ and how does it work? Kĩthitũ ni kitu ambayo kilifanywa na Mkamba wa kwanza. Akiona watu ni wajeuri, wana mali, wana nini, na hutaki kumpatia kwa sababu yeye ni maskini. Uende uombe mali kwa mzee wa mbua, pengine ni mali yako alionayo, akwambie, "Mimi sina mali yako, nenda pale unataka." Akikufanyia hivyo, hapa ni sawa. Kwa hivyo ni mimi ninakuja hapa kwa sababu ya yeye. Unaona? Na napika hii kĩthitũ, na kama ninasema urongo mambo ya Mweka, we kĩthitũ niangamize. Na unaapa. Kama sisemi urongo, kĩthitũ utaniangamiza kwa nini? Sasa wewe badala ya kupigia ule, unajipigia wewe mwenyewe. Hairudi nyuma. Inakurudia wewe. Kwa sababu wewe unaapa. Nasema kama Wambua hakuchukua mali yangu, kĩthitũ kiapo nichome. Sisi tutaambia. Wale wengine waondoke. Mpaka unamuuliza wewe, sio yeye anasema, yeye ana uchungu, anataka kumaliza hiyo kizazi. Utamwambia, "Mimi nataka unipatie yule ambaye atakulipa." Huwezi kuwamaliza wote. Na kama hakujua, akaenda kwa ule mtu ambaye walichukua vitu vyao, akaja kwa mtu kama mimi, aje angalie wanamalizika kwa nini, na niambie ni nani aliwapigia hiyo, wataendelea kuisha. A strong belief in what he's doing. Leaving Enzou, I'm headed back to Emali, Tutini, to meet with Mzee Kituilu. A man who went to great heights to strike a Kithitu oath. Kĩthitũ nĩnĩingĩte, na ngona kĩingĩtwe. Mũndũ ũla naingĩaa kĩthitũ ambenete ng'ombe kĩtheka, akambena ng'ombe. Kyaĩ kya mũina, itaĩ kyakwa. Kyaĩ kya mũina. Twasilĩla Masakũ kotinĩ. Twaianĩa mawakili, neethĩa mũndũ nĩwoonie tetotheea ĩngĩ kũũ nthĩ. Twaũka twasila, neethukĩĩsya neethĩa mũndũ nĩwaema. Na twĩ silanĩ, twĩ na mũsili. Namwĩa-ĩ, nyie nũndũ nĩngwĩw'a nĩnoie nĩkoanie. Eka ngwonie ũndũ ngwĩka, ngũtavye kĩvaa ũndũ ngwĩka, ko nĩngũkũingĩa kĩthitũ. Ambĩa, thi ũkakue kĩthitũ wote ũingĩe vaa mũtwe. Namanya nũu watova. Through my interpreter, I wanted to know where he went to seek this oath of justice. Nĩnakũnie wĩa mwingĩ. Naingana kũu Kĩtaũ. Naingana kũu Kĩtui. Ĩla kĩtiũlika. Tũthi Tanzania. Twathi nalika Tanzania kũu kwa andũ aa metawa Nywa Mwezi. Andũ aa metawa Nywa Mwezi. Kũnaendie ũkitya kĩthitũ. Na kĩthitũ kyatw'a kũa, kĩtĩsaa kũĩkĩĩka kana nĩ kĩthitũ, nũndũ mũndũ ũya lavuta nĩ mũitie kĩthitũ. Nĩ mũthũku, we ndeũkĩkĩa. Ekw'a athele. Ekw'a ew'au nũndũ na ũla wakuoiwe nĩ ũwau mũna. Ũla wakuoiwe nĩ ũwau mũna. Ũla wakuoiwe, amakathi kwa andũ mũonza. Na kĩthitũ atĩũngama. Aingwa ĩngĩ. Vakwie andũ mũonza. Seven people are believed to have lost their lives when Mzee Kituilu struck the oath against the man who grabbed his younger brother's land and cattle. Unknown to many who lose their loved ones reportedly through the powers of the oath of justice, there is always an air of anger and bitterness that surrounds the justice system, as it is believed to work behind the scenes, catching its victims by surprise and throws them into the world of the unknown. Nĩtwaingĩiwe kĩthitũ. Tũtekĩte ata? Tũtesĩ. Twamanyie yĩ andũ maitũ maendete savalĩ, matw'ĩkie makwata accident, na nĩmakw'a mĩkw'ĩle ĩte ya kawaida. Nũndũ ndĩ kũ expect kũu, eka vaa kwitũ. Vandũ woonie masandũkũ mateiwa nthĩ nyanya yĩiwa yĩmwe. Yu weethĩa vau no kĩla mũndũ nĩweethĩwa na ĩkũlyo. Yu nĩ mamwana moosete makathi ũng'ea vandũ. Na mathi ũng'ea vandũ. Na nũndũ isamũ sya ũng'ei niwetawa, itiwetawa. Maeka ata? Makilya. Na yu wesa kwĩthĩa o na andũ matũũka kwasya. nĩtũũthi kũinga kĩthitũ. Ta wetai ala wĩthĩaa mesĩ. Yu nũndũ ithyĩ tũteesĩ, ve mũndũ waĩ aneena, nũndũ tũyĩsĩ. Ithyĩ tweeka o kwĩka ata? Kũkilya. Na kaĩ yĩ tũũkilya, kwitũ ve ũmwe nthĩnĩ wa meva. Kwitũ ve ũmwe nthĩnĩ wa asu. Na ithyĩ twaendeea o na ũkilya. Yu twesie ũmanya kana kĩndũ kĩĩ ve ũmwe witũ waĩ nthĩnĩ, kĩndũ kĩĩ kyooka ũtũvikĩa. Yu kĩu ĩla kyookie ũtũvikĩa, nĩw'o twamanyie vaa nĩvatonyeka ũkethĩa ve ũmwe witũ waĩ kyaũ, waĩ nthĩnĩ. Na ĩndĩ tũu ĩndĩ twaatĩĩie o kĩkamba ũndũ kũatĩĩawa. Finding out a possibility of a Kithitu oath sometimes comes at a very high cost. Most of the time, people have already lost their lives. Yu andũ makĩtĩkĩwa nĩ kĩndũ kya ũkosi, methĩawa me na ũĩ wa kĩla ngalĩko, na nĩmatũmaa atumĩa kũndũ na kũndũ makaikwaũsya, nĩ kana methĩe na kyaũ, na kĩndũ kĩtheu. Yu nĩtwoosie ĩtambya yu, na andũ atumĩa matũmwa na mathi maũkya, matavw'a, na mooka, meetawa asu angĩ, mekala vamwe, maeleanwa. Yu ũndũ tũtonya kwĩka, na ũndũ matonya kwĩka nĩ kana wĩthĩe mo nĩmeanĩwa, ũvoo wa kĩthitũ ũkekwata, ũkaũkywa. Yu mũinga wa kĩthitũ nĩweethĩiwe e na wia. E na wia. Weethĩa kwanza nũkwĩw'a ũlea kana ndaaĩka ata. Ndaaĩka kyu. Nũndũ nũkwona nũtonya kũandũa andũ meva. Ũtonya kũandũa andũ asu. Yu weethĩa tũtimwĩta, no tone kwĩw'a ũlea. Lakini aya wongewa, weethĩa nĩweetĩkĩla kũka kũukya kyaũ? Nĩweetĩkĩla kũka kũukya kĩthitũ. Na yu vau, ĩla vakũlanilw'e nĩ we na atumĩa ala angĩ, weethĩiwe we atekwenda kũĩvwa, nũndũ kwa kũsisya ngalama ĩla ũetie, we mwene nĩwakwatwa nĩ kyaũ? Nĩ wia. Na we nĩngĩ atumĩa, nũndũ vathoma we atumĩa ndũnyaa, vatw'ĩka no vaekelwa o vailyĩ ata, o vailyĩ, nũndũ ũtonya kũka akasya nĩĩvwa malĩ yakwa. Na nũndũ nĩ syana syakũnĩte kĩĩ, na vate mũndũ weesĩ, weethĩa nekwona we mwene mavĩtyo. Ĩĩ, nĩakũĩvwa, nake nĩũkyoka akũnĩwa wĩa ũngĩ mũthũku. Yu weethĩa nĩwakĩa, na maasya vekale vailyĩ ata, vailyĩ oou. Ĩĩ, kũkokie ĩvinda ĩĩ tũĩ. As I pick a piece here and another one there to fill into the mystery of the Kithitu, two things become very clear. One, to those that believe in the oath of justice, it is a true and deadly justice system. Two, nobody really can claim that they fully understand Kithitu and its working. And there lies its whole truth. The powers of Kithitu lies in its mystery.